precioso donde se inmoló Jesús. Toma tu cruz y sígueme. Tú nos has dicho, Señor, Cristo de la Vera Cruz. Toma tu cruz y sígueme. Tú nos has dicho, Señor, concedas vivir siempre tu hermandad y siguiendo tras tus huellas, que al fin lleguemos por ellas a gozar tu eternidad. Toma tu cruz y sígueme. Dicho Señor, contigo vamos a tu
frente, pero siempre al frente con él. Siempre al frente. Thank you.
izquierda adelante un poquito. Bueno. Izquierda adelante. Bueno. Poco a la derecha adelante hasta que yo te diga, así que tiene más, más a la derecha adelante, más a la derecha adelante, más a la derecha adelante, sigue te llamando, más a la derecha adelante, más a la derecha adelante, dentro al cambio de la calle ahora, más a la derecha adelante, más a la derecha adelante, bueno, seguimos de frente, dentro abajo, dentro a la calle. Madre de la tristeza, como toda tu vida, y especialmente en el momento de su pasión y muerte, estás junto a él, vas detrás de él. Pero como entonces, y por la fuerza del Espíritu Santo, sigues pendiente y dando fuerza y ánimo a los que le siguen, a los que intentamos seguir a tu hijo. Madre de la tristeza, aquí nos tienes revestido con el hábito de nuestro hermano, acompañándonos, siguiendo a Cristo crucificado y muerto por amor. Cruz y amor. Amor y cruz. Madre de la tristeza. Seguro
cuando esta tarde nos poníamos nuestras cúbicas, nuestra ropa, para participar en la oración de penitencia, y especialmente al colocarnos al cuello de la cruz que nos divide, probablemente ayudado por unas manos amorosas, se disparaban hasta ti, hasta tu Hijo, esa oración, ese ruego, esa petición, ese recuerdo que hace que nos experimentamos y que florezca el verdadero sentido de estar aquí. Por eso, Madre de la Tristeza, Mamá Nuestra, te pedimos, como intercesora de todas las gracias, que tengamos el espíritu de verdaderos hijos, el corazón de niños como el Evangelio nos pide, y nos aferremos a tus manos, que busquemos tu mirada y que sintamos la seguridad de tu protección. Madre de la tristeza, claro que estás dentro, como una madre buena que ve y siente el sufrimiento y el dolor.